sawv daws na, kuv yog ib tug hluas xwb, kuv tsuas hnov tom ntej coj los khav txog Tswv Dag lub neej xwb. Thaum ntej Tswv Dag thiab Tswv Dag niam tij nkawd mus ua teb, Tswv Dag los lam kis, Tswv Dag ua teb, niam tij tseem tsam Tswv Dag. Nkawd mus ua teb ob daim teb, muaj ib hnub nkawd mus ob daim teb ua ke lauj, Tswv Dag thiaj hais Tswv Dag niam tij hais tias, Niam tij, yog hais tias koj ya tau ho nis mus rau nram hav lawm ces koj ob daim teb kuv ua tas ob hu, tsis yuav koj tuaj ua. No mas niam tij thiaj tias, Kwv a, yog koj ya tau kiag no mas kuv muab koj fua Tswv Dag, ob daim teb no kuv mam ua kuv. Tswv Dag thiaj tias, Niam tij, koj hais tiag los hais dag li? Tswv Dag tias, Kuv hais tiag niam tij os. Tswv Dag thiaj tias, Yog li koj saib na. Tswv Dag nthuav loo daj lauj, mas Tswv Dag ya cuag tus dab qhuav dua kiag nram hav lauj. Mas niam tij, thaum ntawd mas niam tij tau ncaws ob daim teb lauj. Mas Tswv Dag thiaj li niaj hnub kwv rab niag phom. Tswv Dag niaj hnub mus vos lauj, mus lub hav zoov dhau lub hav zoov, Tswv Dag mus vos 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 li, Tswv Dag thiaj mus ntsib tus xeeb ncuab, tus txiv yawg xeeb ncuab. Tswv Dag tseem xav ua siab phem rau tus xeeb ncuab, mas tus txiv yawg xeeb ncuab tseem txawj tshaj Tswv Dag lawm lauj. Mas Tswv Dag tias, Xeeb ncuab, tus txiv yawg laus, kuv hlais ib kab yeeb koj haus no mas tus xeeb ncuab rua loo ncauj mas Tswv Dag taw kiag rab ntsis phom rau hauv qhov ncauj mas Tswv Dag nyem kiag nplawg qaib mas tawg nthwv rau mas ncho pa lug lauj. Mas ib chim zoj xwb tus xeeb ncuab nti kiag tau cov suab rov qab los tas lauj. Mas tus xeeb ncuab thiaj hais tias, Tswv Dag, yog li mas koj twb hlais ib kab yeeb kuv haus tas lawm, mas kuv yuav hlais ib kab rau koj haus thiab. Mas Tswv Dag xav lauj, xyov yuav cas lauj. Tswv Dag ntshai thiab lauj, Tswv Dag zaj tas lauj, mas Tswv Dag tseem tso tsawg li, suab los tso tsawg, tshuaj los tso tsawg lauj. Tswv Dag lab kiag rau, Tswv Dag tseem npuav kiag rab hau phom, xeeb ncuab tseem nyem kiag rab nplawg qaib tawg nthwv rau Tswv Dag lauj. Ncho pa lug os, ib pliag ntshis, Tswv Dag tseem nti tau kiag cov suab rov qab los tas thiab. Lub sij hawm no ces xeeb ncuab thiaj tias, Tswv Dag na, koj yog ib tug Tswv Dag heev tshaj plaws, kuv yuav tso kuv ib tug txiv niam tub los yuav koj nawb. Xeeb ncuab thiaj tso kiag xeeb ncuab ib tug ntxhais coj kiag ib tug me nyuam los nrog Tswv Dag nyob lauj. Los mas Tswv Dag yog nom yog tswv lauj. Xeeb ncuab tso los ces los ua niag tus niam tub muaj muaj tuv, tuv diam daws xwb lauj. Tswv Dag tseem npau taws tshaj li. Tswv Dag xav tias, kuv yog ib tug nom thiab ua cas ob niag niam tub ne muaj tuv tag npaum no, qias kuv tag npaum no, tsis yuav. Kom cov rog coj kiag mus, ib tug thawj pab rog coj xa kiag mus, xa rov qab mus, xa kiag mus dhau kiag tim toj lauj. Tus thawj tub rog saib kiag, ua cas ob tug dhau kiag tim ntawd lauj. Ob niam tub ntawd mas ris tsho mas nyiaj thiab kub uas nrov ziag uas ci hob mus lawm lauj. Mas tus tub rog caij nees phuam txoos ntws rov qab los lauj, los txog Tswv Dag mas thiaj hais tias, Tswv Dag lauj, koj poj niam thiab koj tus me nyuam nkawd mas tsis yog muaj tus lauj. Kuv xa mus txog tim mas nkawd mus dhau tim ntawd mas kuv saib mas Ib cev mas yog nyiag tiab kub tiab hlaws mas ci hob mus lawm xwb lauj. No mas Tswv Dag txawm tias muaj tiag los no ces muaj tiag lauj no mas Tswv Dag thiaj li nkaug loob nees pob txum ntws mus raws mas raws raws tsis tau kiag hlo lauj. Thaum ntawd Tswv Dag thiaj li rov qab los. Tswv Dag thiaj li los thiaj los yuav rau ib tug poj niam nyob rau nram peb lub zos lawv hu ua zos Cab Phoob no lauj. Yuav tau tus poj niam nrad mus. Tswv Dag tseem tsis hlub lauj, tus poj niam no khiav rov qab tuaj. Tuaj ces Tswv Dag tuaj caum tau rau ib yam kev, Tswv Dag tseem muab tus poj niam no txiav ua ob yam thiab lauj. Tswv Dag coj mus muab pam neej tsa niam tais yawm txiv dab laug kwv tij neej tsa tuaj los Tswv Dag muab tus nees dai siab tshaj plaws. Lawv xyuas tsis tau tsis paub dab tsi lus, thaum ntawd lawv zaj tas lauj. Muab tus ntawd pam tas muab faus tas, lawv cov niam tais yawm txiv xav ua cas yuav zoo li no tsis paub xyuas tsis pom li. Lawv thiaj ntxias Tswv Dag hais tias, peb tseem tshuav ib tug niam hluas thiab, koj tuaj yuav tus niam hluas rov qab tuaj muab tus niam hluas rau koj lauj Tswv Dag no lauj. Thiaj muab tus niam hluas rau Tswv Dag. Cov niam tais thiab yawm txiv thiaj mus ua tshoob ua dej ua cawv npaj dej npaj cawv lauj. Niam tais yawm txiv thiaj ntiav ib co Suav mus nrog Tswv Dag ua dej ua cawv pam zaub pam mov lauj. Cov Suav ntawd mus pam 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 tau ib hnub ib hmos zaub, Tswv Dag yeej tsis tawm los kiag hlo li. Tswv Dag tsuas yog nyob sab lawj tag tag li xwb, lawv ua tsis tau lauj. Muaj ib hnub ntawd lawv thiaj ntxias tau Tswv Dag nqis los lauj, lawv thiaj muab Tswv Dag tua tau. Thaum lawv muab Tswv Dag tua tau lawm ces Tswv Dag cov rog ntawd muab lawv ntes khi tas lauj, khi tas rau nram cov ncej, ces lawv muab cov Suav ntawd rho taub hau, muab roj teeb laub rau hauv, muab teeb xeeb chob rau, muab taws tsau. Cov Suav mas quaj fu niam lawm, cov Suav tuag tas lauj. Thaum ntawd Tswv Dag lub yeej thiaj piam tas li ntawd. Kuv yog ib tug hluas xwb, kuv lub paub txog cov laus piav zaj dab neeg ces tsuas yog xaus li no xwb, tshuav qhov twg li cas tsis txaus los ho mus mloog seb muaj tus laus neeg twg paub ces ho lawv mam ho piav qhia rau nej rau yav txuas ntxiv mus. Kuv lus ces yog li xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaug.